Bathi banqwenela indawo eyeyabo eyibakery neza kuqhuba ngempumelelo kwindawo yase-Sada kwa-Ward 25 nalapho ongumhlali kule lokishi ethathe abantu abatsha ingakumbi abangaphangeliyo ebanika isakhono sokubhaka. Kanti igama lalendawo baqeqeshwa kuyo okanye bafumana kuyo esi skill yi-Uhuru Education Training and Development Services, umnikazi wayo ingu Zikhona Mgojo noyinzalelwane yase-Sada. Kanti nansi ingxelo yakhe ecacisa ngale ndawo kunye nabakwenzayo kuyo. I got fortunate enough to be accredited with skills say flour and confectionery baking with Uhuru Befumana. So I've been working for almost 13 years within the industry. So then I decided to apply for unemployed youth yase Sada to come and to bring the skill up. So ndaza and then we started the baking course. It's still fundamental. Ngoku we're still doing the fundamentals, hoping to do more unit standard. So it's a national qualification, but now we're just doing the skills program. And then then with the challenges that because this is a Tesco, but Tesco got burned. So then I decided to buy equipment and then do the theory. The practical part, and then with the intentions of continuing to bake after I've done the program. And the costs, the equipment? It cost the equipment. This costed about 86,000 rand. Yeah. From your own money? Yes, it's from our own pockets for now. Yes, e-skills AC, it is funded by Food Befumana, so it does pay for their lunch, it does pay for their transportation if there is transportation that is needed. So it's a skills program, so it runs for 3 months, but not consecutively. We count the notion hours that they spend doing theory and then doing practicals, so which makes up the notion hours for the skills program. Kusenjalo onguceba wale ndawo ukansila Bavango uthi bengurhulumente bayancedisa apho bakwazi khona, nanjengoko siyazi umasipala wase-Enoki Mgijima usalambatha ngokuphathelene nemali, kodwa inkxaso bayayinika. 125 eSada. Usesikhona ke sidibana ngexesha bezama ukurekruta abantu ababatrainer. Because beke akabikho kule community, so bengakwazi ufumana abantu. Samncedisa ukufumana abantu. And then sathi kwi-discussions sathi no singal-avail iholo for yonke la duration training, because yayazi ingxaki zakomasipala asikabikho good standing yoba singabaniki into isapoti engathi imali. Sathi kodwa into sinayo iholo singabanika lona for yonke i-duration training na for i-learnership lebasezawuyenza. So batrainile phayolweni. U-Asanda Bandla nofumana esi sakhono sokubhaka uthi kuninzi afundileyo nabe bengakwazi ngoku uza kukwazi emva kolu qeqesho alufumanayo naye ukuyoziqalela eyakhe into. Apha ke sifike apha siqale sava ngale program kasisi Zikhona uba ufuna abantu uba sizoqala le program yokubhaka. Safaka ke into zethu wafika saqala ke I think siqale last month. Siqale nge-20 September apha ke safunda ke ngento yonke le siyifundayo. Mna ngokukwam ndifunde into eninzi apho bengayazi. Noba xa ubheka funeka unxibe njani, uthini, yonke le nto leyo. But yena wasifundisa uba before wenza yonke loo nto kwayindawo le sipheka kuyo mele clean, nawe mntu wenza loo nto leyo ubukeke ube mhle njengamjena. So ilinyusa 4 weeks awuza yenziwa njani isithini